Casgliad Cerddi Nansi Evans gan Beti Wyn James. Nôl y mis Ebrill, yn y te parti ddathlu ei phen-blwydd yn 100 oed, gyda neuadd Llanboedi yn llawn o'i chydnabod, cyflwynwyd Nansi Evans o Gwmfelin Mynach yng Ngorllewin, Sir Gaerfyrddin, a chyfrol o'i cherddi. Surprise enfawr iddi, doedd hi ddim yn disgwyl y fath beth. Felly, dyma ei holi am ei bywyd a'i cherddi. Yr hynaf o 7 o blant. Magwyd Nansi gan ei thad cu a mam gu ym Mhentref Tegrin yng ngogledd Sir Benfro, lle mynychodd yr ysgol gynradd. Roedd y prifathro ar y pryd, Beti Wyn James, yn awyddus iawn fod y disgyblion yn cael cymryd rhan yng ngweithgareddau'r urdd a chystadlu yn yr Eisteddfodau. O ysgol Tegrin, symudodd i ysgol ramadeg Aberteifi, lle bu ei hathrawes Gymraeg Miss Gwenant Davies yn ddylanwad arni. Tra yn ysgol uwchradd, roedd e'n byw gyda'i rhieni ym Mhoncath a mynychu capel Llwynyr Hwrdd. Eto, lle y cafodd gyfle i gymryd rhan mewn eisteddfodau, cymanfaf oedd ac ati. Yn y 6ed dosbarth yn ysgol Aberteifi, dilynodd gwrs Commercial Subjects, gan ddysgu teipio a llaw fer. Roedd yn amser rhyfel, ac amrian yn bryn. Felly, cymerodd swyddi yn lleol, gyda chwmni yswiriant Pearl a chwmni cyfreithwyr yn Aberteifi. Priodi a Cyril yn 1949 a symud i Gwmfelin Mynach, lle roedd gan ei ddiweddar ŵr busnes wyau, magu 3 o feibion, Iori, Wyn a Hyw, a dod yn rhan bwysig o fywyd y gymuned yno. Roedd capel Ramoth yn bwysig iddi, lle buodd yn ysgrifennydd am 20 mlynedd ac yn athrawes ysgol Sul pan oedd dosbarthiadau i'r plant yr oedolion. Bu'n un o hoelion 8 papur bro y cardi bach, gan deipio pob gair i bob rifyn am flynyddoedd lawer. Does dim amser hir ers iddi roi'r gorau i'r gwaith hyn, achos roedd rhyw dymeidiau yn dal angen ei teipio yn oes y cyfrifiadur, a gofyn i Nansi fyddai'r cysodwyr. Bu yn mynychu sefydliad y merched yn Llanboedi ac yn flaenllaw iawn yng nghangen gronw o ferched y Wawr. Bu'n cystadlu droion yn eisteddfodau rhanbarth Merched y Wawr a daw sawl gwobr addysg ysgrif nôl i Gwmfelin rhwng Nansi a'i chyd-aelod a ffrind Rhoswen Llywelyn. Barddoniaeth ac emynau oedd arbenigedd Nansi. Dywedodd fod ganddi ddiddordeb mewn barddoniaeth ers yn blentyn a bod barddoni yn dod yn naturiol iddi. Roedd wrth ei bodd yn cystadlu mewn eisteddfodau lleol. Roedd hi a 2 ffrind, Sylvia Rhys a Ray Samson, yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ac yn teithio gyda'i gilydd yng Nghar Sylvia i glywed y feirniadaeth a ffeindio mas pwy oedd yn fuddigol. Enillodd Nansi ei chadair gyntaf yn eisteddfod Clundyrwen. Byddai yn cystadlu yn yr eisteddfodau lleol, megis Maen Clwchog a Llandudwch, bob blwyddyn. Mae'n berchen ar 5 cadair a enillodd yn eisteddfodau Llandudwch a Chrymych. Cadwodd Nansi ei cherddi mewn ffeil, a phan alwodd ffrind rhyw fis neu 2 cyn ei phen-blwydd mawr, gofynnodd am gael benthyg y ffeil i'w darllen. Wedi darllen y cerddi, penderfynodd y ffrind, Rosamond Nelson, fynd ati ar frys i gyhoeddi casgliad o'r cerddi, erbyn pen-blwydd arbennig Nansi. Gyda help merch Rosamond, buddig, a fi'n teipio, a Geraint Roberts o Gwmffrwd a fi'n golygu,
Daethpwyd i ben ar gwaith erbyn y parti pen-blwydd, a chafodd Nansi sypreis hyfryd pan gyflwynwyd y gyfrol iddi. Gwerthwyd nifer fawr o gopïau, gyda'r elw yn mynd at Eisteddfod y Garreg Glas. Yn y casgliad, mae gan Nansi ddau ffefryn. Gwerinwr wedi ei selio ar John y Chware o Gwmfelin Mynach a Capel, sef Ramwth Gwmfelin. Braf oedd treulio amser gyda Nansi yn ei holi am ei cherddi. Yn anffodus, oherwydd llifogydd drwy'r tŷ ym mis Tachwedd, gorfu Nansi fynd i gartref am gyfnod tra bod ei chartref yn cael ei gywiro ac yno y bîm yn ei holi. Gobeithio erbyn hyn ei bod wedi gallu dychwelyd i'w chynefin. Gwerinwr. Mae heno yn ei gadair wrth y tân yn myd freuddwydio am y dyddiau fu. O'i gwmpas mae symlrwydd dodren glân a sgleiniwyd gan ddiwydrwydd cariad ci. Bu'n gweithio'n galed ers yn ddeuddau goed am gyflog cyn bod deddfau nôl yr awr. Yn dilyn oged ac yn plannu coed ar ysgwydd pladur gylch y wirglodd fawr. Ni fu erioed ymhell o'i filltir sgwâr, a llidded oedd ei gyffur gyda'r hwyr. Ei bleser oedd cymdogaeth dda a char, amrywiaeth natur oedd ogoniant llwyr. Mae'r bladur a'r hengeriach o dan glo, ond gwelir ôl ei lafur yn y fro. Capel. Addoldy a fi'n sylfaen bywyd gwlad a'r fendith gaid yn clymu pawb ynghyd. Y bregeth fi'n ganolbwynt siliau mad o fewn ei furiau noeth o sŵn y byd. Fe'i gwelaf yn y gwyll yn wag a llwyd fel amdro dros sibrydion seintiau fi, am ganrif yn tramwyo trwy ei glwyd. I dderbyn nerth o'i ffydd ar gweddiau lu. Ond heddiw yn isgleirdeb bore Wawr, cadernid yw, a'i drysau heb ei cloi yn gwahodd holl fforddolion teulu'r llawr i dreulio orig sanctaidd rhag gwirdroi. Mae'n gadarn eto, yn dystiolaeth gref i'r gweddill ddaw trwy ddrws at borth y nef.